ada suara, suara nggak ada, Mauliza, suara nggak ada suara. Hah? Oh, biet-biet Mauliza nyoe lagèe hana kehidupan ureueng. 11, 12, 2 bulan, oh, hi. Bèk gadoh Hakim. Mauliza, siapa di mana? Nggak ada suara, suara nggak ada, Mauliza, suara nggak ada suara. Hah? Oh, biet-biet Mauliza nyoe lagèe hana kehidupan ureueng. Lôn nyang hana-hana jelas langsung ku skip, teman-teman, ya. Yang hana jelas langsung kita skip, ya. Kita mencari yang pasti-pasti karena nyoe karab uroe raya, beuna jodoh awak droe keu watèe jak keunoe, jak keudeh ngat na soe babang, ngat na soe intat-intat. Halo. Halo. Ka salah deungoe nyoe, hana deuh video. Khairil Fianda. Mandua hana deuh video. Mandua hana deuh video agaknya. Leh, leh. Pemain gelap. Oh, meunyo pemain gelap neujak lam pageue keudeh bang. Kamoe hana neumita nyang gelap-gelap. Kamoe neumita nyang trang-trang kai lé beuh. Hoi kai lé, hoi kai lé. Teman-teman, tolong ya buat kalian yang lagi mencari jodoh baik jaringan droe hana paih neuteubiet sigoe ilèe. Oke, oke, kuteubiet ilèe. Nyoe bèk neujak ho laén kak janda beuh, bèk neujak ho laén ateueh kuhôi lom droeneuh beuh. Nyoe sayang that meunyoe lagèe droeneuh nyoe han lagot, nyoe karab buleuen puasa, bèk sampai teuk hana soe peugah sawo. Baik ke mantong hai Cut Bul. Bèk hai sayang tu follower-follower TikTok lôn. Hargai mereka ya, hargai mereka juga sayang ya. Preh ilèe beuh, preh ilèe beuh.